Kenapa ya disebut 100 hari? Selamat pagi semuanya. Hari ini kita bakal ngomongin tentang pertusis ya. Jadi pertusis itu adalah suatu penyakit yang lebih dikenal dengan batuk 100 hari. Sebenarnya menyerang semua usia, tetapi biasanya gejala paling parah pada anak-anak. Kenapa ya disebut 100 hari? Karena kalau seseorang terkena kuman Bordetella pertussis ini, biasanya gejalanya jika tidak diobati bisa berlangsung mulai dari 1 sampai 10 minggu, rata-rata di 6 minggu. Gejalanya sendiri sebenarnya dibagi menjadi 2 tahap, yaitu tahap awal dan tahap lanjut. Kalau pada tahap awal biasanya ditemukan gejala-gejala seperti batuk ringan, bersin-bersin, hidung mampet, pilek, kadang-kadang matanya merah, berair, demam ringan. Tapi sebenarnya pada fase yang seperti kesannya hanya common cold ini sebenarnya sudah terjadi proses penularan terhadap orang lain. Pada tahap selanjutnya biasanya gejalanya baru memburuk, bisa batuk keras terus-menerus disertai bunyi saat tarikan napas, jadi batuknya ngotot istilahnya ya, jadi bisa sampai wajahnya merah, kebiruan, atau batuk sampai muntah. Kalau habis batuk capek sampai susah ngambil nafas. Ini gejala kalau sudah masuk tahap lanjutan. Jadi gini Bapak Ibu, jika ditemukan gejala-gejala tersebut, mari jangan ragu untuk segera ke dokter berobat ya, karena jika diobati lebih awal, kerusakan saluran nafas lebih minimal, jadi juga tidak menulari banyak orang. Terima kasih.